ሰላም ብያለሁ ውድ ተማሪዎች ሀብታሙ ለገሰ ነኝ። እዚህ ኢኮኖሚክስ ኤንድ ማቴማቲክስ ባይ ሀብታሙ በተሰኘው የዩቲዩብ ቻናል ላይ የተለያዩ የኢኮኖሚክስ ኮርሶችን አፕሎድ እያደረኩላችሁ ነው። በዚህ ፕሌሊስት ስር ደግሞ ማይክሮ ኢኮኖሚክስ የመጀመሪያውን ቻፕተር ሁለት ቪዲዮዎች ከዚህ በፊት ለቀናል። ስለዚህ ይሄ ቀጣይ ቪዲዮ ነው ማለት ነው የሚሆነው። ኦርዲናሊቲ አፕሮች ጀምሮ ያለውን በዚህ ሌክቸር ቪዲዮ እናያለን። ከዚህ በፊት ማይክሮ ኢኮኖሚክስን ዲፋይን አድርገናል፣ ስለ ኮንሱመር አውርተናል፣ ስለ ዩቲሊቲ አውርተናል፣ ሜትር ቱ ሜጀር ዩቲሊቲ ምን እንደሆኑ አይተናል። ከዛ ካርዲናል ዩቲሊቲ አፕሮችን አሰምፕሽኖቹን አይተናል። ዘ ኬዝ ኦፍ ዋን ኮሞዲቲ እና ዘ ኬዝ ኦፍ ሜኒ ኮሞዲቲ ዩቲሊቲ ማክሲመም የሚሆንበትን ቦታ አይተናል። በዛሬው ቪዲዮአችን ኦርዲናል ዩቲሊቲ አፕሮችን እናያለን ማለት ነው። ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ቻናሉ ከዚህ በፊት የተለቁትን ቪዲዮዎች ከዲስክሪፕሽን ስር ማስቀምጥላችሁ ነው የሚሆነው። ከእናንተ የሚጠበቀው ቪዲዮዎቹን ላይክ ማድረግ፣ ሼር ማድረግ፣ አዲስ ደግሞ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ ማድረግ ነው ማለት ነው። ከዚህ በፊት ስለ ካርዲናል ዩቲሊቲ አፕሮች ከዚህ በፊት በነበረው ቪዲዮ አውርተናል። ስለዚህ አሁን ስለ ኦርዲናል ዩቲሊቲ አፕሮች ነው የምናወራው ማለት ነው። ካርዲናሊስቶች ምንድነው የሚሉት? ከዚህ በፊት እንድተባባል ነው ዩቲሊቲ ሜጀር ማድረግ ይቻላል ነው። ልክ ቁመታችንን በሜትር እንደምንለካው፣ ክብደታችንን በኪሎግራም እንደምንለካው፣ ዩቲሊቲያችንን ደግሞ ዩቲልስ በመጠቀም ሜጀር ማድረግ እንችላለን ነው። ዘ ሞስት ኮንቪኒየንት ሜጀርመንት ዩኒት ደግሞ መኒ ነው ብሎ የሚያስቡት ካርዲናል ዩቲሊቲ አፕሮች። በት ኢን ዘ ኬዝ ኦፍ ዘ ኦርዲናል ስኩል ኦፍ ቶት ወይ ደግሞ ኦርዲናሊስቶች ፖስቱሌት የሚያደርጉት ምንድነው? ዩቲሊቲ ኢዝ ኖት ሜጀረብል በት it is an ordinal magnitude። ስለዚህ ዩቲሊቲን ሜጀር ማድረግ አንችልም ኦብጀክቲቭሊ፣ አንድ ሁለት እያልን ኳንቲፋይ ማድረግ አንችልም። ነገር ግን ራንክ ኦርደራችንን ራንክ ማድረግ፣ ኦርደር ኦፍ ፕሪፈረንስ ግን ማስቀመጥ እንችላለን የሚል አርጊመንት ነው ያላቸው ማለት ነው። under this approach it suffices for the consumer to be able to rank the various basket of goods and services according to the satisfaction that each vendors give for him or her። ስለዚህ በዚህ ኦርዲናል ስኩል ኦፍ ቶት ላይ ወይ ደግሞ ኦርዲናል ስኩል ኦፍ ቶትን ፖስቱሌት የሚያደርጉ ኢኮኖሚስቶች አርጊው እንደሚያደርጉት ከሆነ ዩቲሊቲን ኦብጀክቲቭሊ ሜጀር ማድረግ አንችልም፣ ኳንቲቲቭሊ ማስቀመጥ አንችልም። ነገር ግን ራንክ ማድረግ እንችላለን። ራይት ፈርስት ቾይስ፣ ሰከንድ ቾይስ፣ ሰርድ ቾይስ ያልን ኦርደር ኦፍ ፕሪፈረንስ ማስቀመጥ በቂ ነው ነው። the consumer must be able to determine his or her order of preferences among different bundles of goods and services። ያው ዞሮ ዞሮ ጉድ እና ሰርቪስን ፕሮዳክት ማለታችን ነው። ፕሮዳክትን ስንጠቀም የምናገኘው ድራይቭ የምናደርገው ሳቲስፋክሽን አለ። ስለዚህ የተለያዩ በንድል ኦፍ ጉዶችን በሚሰጡን ሌቭልስ ኦፍ ሳቲስፋክሽን መሰረት ኦርደር ወይ ደግሞ ራንክ ማድረግ እንችላለን ነው የኦርዲናል ዩቲሊቲ አፕሮች አርጊውመንት። ልክ እንደ ካርዲናል ዩቲሊቲ ቲዮሪ ኦርዲናል ላይም አሰምፕሽኖች አሉ ማለት ነው። የመጀመሪያው አሰምፕሽን ከካርዲናል ዩቲሊቲ ቲዮሪ ጋር ተመሳሳይ ነው። ዘ ኮንሱመርስ አር ራሽናል ነው። ራሽናሊቲ ደግሞ ማይክሮ ኢኮኖሚክስ ላይ እንደምታውቁት the ultimate objective of the consumer is utility maximization። the consumer is able to differentiate as to what is good and as to what is bad የሚለው ዴፊኒሽን እንዳለ ሆኖ ማይክሮ ኢኮኖሚክስ ላይ ደግሞ ራሽናል የሚለውን ነገር ስንጠቀም ኮንሱመሩ ዩቲሊቲውን ማክሲማይዝ ማድረግ ይፈልጋል ነው። ራይት ሁለተኛው አሰምፕሽን ዩቲሊቲ ኢዝ ኦርዲናል ነው። እንደምታስታውሱት በፊቱ ቪዲዮ ላይ ካርዲናሊስቶች ምንድን ነው የሚሉት? ዩቲሊቲ ኢዝ ካርዲናል ነው የሚሉት። እዚህ ጋር ደግሞ ዩቲሊቲ ኢዝ ordinal no, right? That is, utility is not absolutely or cardinally measurable, so consumers are required only to order or rank their preferences for various bundles of commodities, right? ስለዚህ ኮንሱመሩ ምንድነው የሚጠበቅበት? according to the ordinal utility theory ኦርደር ወይ ደግሞ ራንክ ማድረግ ነው ፕሪፈረንሱን ማለት ነው። ሶስተኛው diminishing marginal rate of substitution, right? diminishing marginal rate of substitution። መጀመሪያ ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን ምንድነው የሚለውን ነገር ማወቅ አለብን። ከዛ በኋላ ዲሚኒሽ ለምን ነው የሚያደርገው የሚለው ላይ እንላለን ማለት ነው። the marginal rate of substitution is the rate at which the consumer is willing to substitute one commodity, let's say commodity X, for another commodity, let's say commodity Y, so that his total satisfaction remains the same። ስለዚህ ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን የምንለው አንድን ኮሞዲቲ let's say commodity X ሊሆን ይችላል በኮሞዲቲ Y ቀይረን ወይ ደግሞ Yን በX ቀይረን ግን levels of satisfaction ግን ቼንጅ የማያደርግበት ሬት ነው። ራይት እና ኮንሱመሩ ዊሊንግ የሚሆንበት ያንን ትሬድ ለማካሄድ አንዱን ኮሞዲቲ በሌላው ኮሞዲቲ ለመቀየር ዊሊንግ የሚሆንበት፣ ሲቀይር ደግሞ ሳቲስፋክሽኑ የማይጨምርበት ወይ ደግሞ የማይቀንስበት ሬት ነው ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን። that's why it says marginal rate of substitution is the rate at which the consumer is willing to substitute one commodity, let's say X, for another commodity Y, so that the total satisfaction remain the same።
ስለዚህ አንደኛውን ኮሞዲቲ በሌላኛው ኮሞዲቲ እንቀይራለን ነገር ግን ሳቲስፋክሽናችን ግን ቼንጅ የማያደርግበት ነው ማለት right ቼንጅ አያደርግም ሳቲስፋክሽን so when a consumer continue to substitute x for y commodity x for commodity y ማለታችን ነው the rate goes decreasing and this is the slope of the indifference curve so x for y or y for x እየቀየርን በሄድን ቁጥር አንደኛው ኮሞዲቲ እጃችን ላይ እየበዛ ይሄዳል right ሌላኛው ኮሞዲቲ ደግሞ ከእጃችን እያነሰ ይሄዳል ማለት ነው so እጃችን ላይ እየበዛ ሄዶ ኮሞዲቲ ከዚህ በፊት እንዳወራ ነው እጃችን ላይ እየበዛ በደም ብዙ ኮንሱም ያደረግነው ያለው ኮሞዲቲ ምናገኘው አዲሽናል ሳቲስፋክሽን እየቀነሰ ይመጣል right ከእጃችን ደግሞ እየሄደ ያለው ኮሞዲቲ ደግሞ ዩቲሊቲው ማርጂናል ዩቲሊቲ ማለት ነው ሪላቲቭሊ እየጨመረ ይሄዳል ስለዚህ ሬቱ አንደኛውን ኮሞዲቲ በሌላኛው ኮሞዲቲ ምንቀይርበት ሬት ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብሽን ምንለው ዲሚኒሽ ያደረገ ይሄዳል ነው ይሄ ደግሞ የኢንዲፈረንስ ከርቭ ስሎፕ ነው ስለ ኢንዲፈረንስ ከርቭም ዲቴል እናያለን ማለት ነው አራተኛው assumption the total utility of consumer depends on the quantity of commodity consumed ነው ይሄንን ከዚህ በፊትም ብለናል so total utility ያለን total utilityችን ዲፔንድ የሚያደርገው አንደኛ በዛ በተሰጠው ታይም ኢንተርቫል ውስጥ የተጠቀምናቸው ኮሞዲቲዎች ላይ ነው ሁለተኛ ደግሞ እነዛ ኮሞዲቲዎች ደግሞ ሪስፔክቲቭ ኳንቲቲ ያላቸው ለምሳሌ ቡና ብትጠጡ ስንት ቡና የጠጣችሁት ዳቦ ብትበሉ ስንት ዳቦ ነው እነዛ ኳንቲቲዎቹም ማተር ያደርጋሉ ነው so total utility of consumer depends on the quantity of the commodity consumed quantity of the commodity consumed አምስተኛው preference transitive or consistent ነው consistency or transitivity assumption ነው ማለት ነው so ለምሳሌ ሶስት ኮሞዲቲዎች ቢኖሩ ሶስት ኮሞዲቲዎች አሉ ብለን ብናስብ x y እና z ናቸው ብለን ብናስብ so እነዚህ ሶስት ኮሞዲቲዎች የኛ ምርጫ ለነዚህ ሶስት ኮሞዲቲዎች ያለን ምርጫ ኮንሲስታንት መሆን አለበት ወይ ደግሞ ትራንዚቲቭ መሆን አለበት right here says that it is transitive in a sense that if the consumer prefer market basket x to the market basket y and prefer y to z አሁን ምን ያደርግን ነው ማለት ነው x ን ከy መረጥን y ን ደግሞ ከz መረጥን and then the consumer also prefer x to z right ስለዚህ ከx ከy x ን ከመረጥን right ከz ደግሞ y ን ከመረጥን by default ከz x ን እንመርጣለን ማለት ነው law of transitivity or constancy mathematics ላይ እንደምታውቁት 3 ከ2 ይበልጣል 2 ደግሞ ከ1 ይበልጣል ስለዚህ by default 3 ከ1 ይበልጣል ማለት ነው 3 ከ2 ይበልጣል 2 ደግሞ ከ1 ይበልጣል ስለዚህ 3 ከ1 ይበልጣል እንደምንለው ማለት ነው እዚህ ጋር ደግሞ x ከy ይበልጦብናል y ደግሞ ከz ይበልጦብናል ስለዚህ x ከz ይበልጥብናል ማለት ነው so if market basket x is greater than market basket y that is x is greater than y then y not greater than x ስለዚህ በተቃራኒው እንደገና y ከx ይበልጣናል ወይ ደግሞ ምርጫችን ኮንሲስታንት መሆን አለበት ትራንዚቲቭ መሆን አለበት ነው የአምስተኛው assumption አሁን ስለ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ምናወራበት ሰዓት ላይ ደርሰናል so ዋና ይሄ ኦርዲናል ስኩል ኦፍ ቶት ላይ ዋና አናሊሲስ ለአናሊሲስ እንደ ቱል የምንጠቀምበት ነገር እንደ ኢንስትሩመንት የምንጠቀምበት ነገር ኢንዲፈረንስ ከርቭ ነው ኢንዲፈረንስ ሴትም ኢንዲፈረንስ ሼጁልም ማለት ሴት ምንለው ምን ሲሆን ነው ሼጁል ምንለው ምን ሲሆን ነው የሚለውን ደግሞ የምናይ ነው የሚሆነው so indifference set or schedule is a combination of good for which the consumer is indifferent preferring none of any others right so it shows the various combinations of good from which the consumer derives the same levels of utility or satisfaction so here በቴብል ከተቀመጠ ኢንዲፈረንስ ሼጁል እንለዋለን ማለት ነው በግራፍ ደግሞ ከሆነ ኢንዲፈረንስ ከርቭ እንለዋለን so indifference curve is a curve or indifference schedule is a schedule that shows different combination of two good that can give the same levels of satisfaction so የተለያየ ኮምቢኔሽን ነው የሁለት ኮሞዲቲዎች የተለያየ ኮምቢኔሽን አንደኛው ሲጨምር አንደኛው ይቀንሳል አንደኛው ሲቀንስ አንደኛው ይጨምራል ነገር ግን ሁሉም ኮምቢኔሽኖች ላይ ድራይቭ የምታደርጉት ሳቲስፋክሽን የምታገኙት ዩቲሊቲ the same ነው ለዛ ነው እንደዚህ የሚለው indifference curve is or indifference schedule is a schedule that shows different combination የተለያየ ኮምቢኔሽን ነው ማለት ነው of two good that can give the same levels of satisfaction so እዚህ ጋር ኤግዛምፕል አለን each combinations of good x and y gives the consumer equal levels of satisfaction or utility thus the individual is indifferent whether he consume combination A combination B combination C and D ስለዚህ የተለያዩ ኮምቢኔሽን ናቸው የሚሰጣችሁ ሳቲስፋክሽን ዘ ሴም ነው ስለዚህ ለመምረጥ ምን ትሆናላችሁ ማለት ነው ኢንዲፈረንት ትሆናላችሁ ማለት ነው ለምሳሌ ይሄንን ቴብል ብናይ የመጀመሪያ ኮለመን ላይ በንድል ኮምቢኔሽን አለን ኦሬንጅ አለ ባናና አለን
ሁለተኛ ኮለመን ላይ ኮለመን A ኮምቢኔሽን ያሳየናል 1 ኦሬንጅ እና 10 ባናና። ሶስተኛ ኮለመን ላይ ኮምቢኔሽን B ያለን 2 ኦሬንጅ እና 6 ባናና። ሶስተኛ ኮለመን ላይ 4 ኦሬንጅ እና 3 ባናና። አራተኛ የመጨረሻ ኮለመን ላይ 7 ኦሬንጅ እና 1 ባናና አለን። ነገር ግን ኮንሱመሩ ድራይቭ የሚያደርገው ሳቲስፋክሽን A ላይም B ላይም C ላይም ዘ ሴም ነው ብለን ነው አስዩም እናደርገው ማለት ራይት። ነገር ግን ትሬንዱን እንየው። ለምሳሌ የነምበርስ ኦፍ ኦሬንጅ ኮንሱም እናደርገው በበዛ ቁጥር ነምበርስ ኦፍ ባናና ይቀንሳል። ሶ አስ ቱ ሪሜን ኦን ሴም ሌቭልስ ኦፍ ሳቲስፋክሽን። ምክንያቱም እዚህ ሼጁል ላይ ድራይቭ እናደርገው ሳቲስፋክሽን ዘ ሴም ነው ብለናል። ዘ ሴም ነው ካልን አንደኛውን ስንጨምር አንደኛውን መቀነስ አለብን። አንደኛውን ስንቀንስ ደግሞ ሌላኛውን መጨመር አለብን። ሶ አስ ቱ ሪሜን ኦን ሴም ሌቭልስ ኦፍ ሳቲስፋክሽን። አለበለዚያ አንደኛውን ጨምረ ሌላኛውን ካልቀነሰን ዩቲሊቲ እየጨመረ ይሄዳል ማለት ነው። ወይ ደግሞ አንደኛውን ቀንሰን ሌላኛውን ካልጨመረን ዩቲሊቲ እየቀነሰ ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ሶ አስ ቱ ሪሜን ኦን ሴም ሌቭል ኦፍ ሳቲስፋክሽን አንደኛው ሲጨምር ሌላኛው ይቀንሳል ማለት ነው። እና ሁሉም ኮምቢኔሽኖች ደግሞ የሚሰጡት ሌቭልስ ኦፍ ሳቲስፋክሽን ዘ ሴም ነው along the same indifference ሴት ማለት ነው። ይሄ ኢንዲፈረንስ ሴት ወይ ደግሞ ሼጁል ወይ ደግሞ ታቡላሪ የተቀመጠው ኮምቢኔሽንስ ኦፍ ቱ ጉድስ that can give same level of satisfaction ግራፊካሊ ደግሞ ሲቀመጥ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ይባላል ማለት ነው። ሶ ኢንዲፈረንስ ከርቭ is a curve that shows various combinations of two goods that provide the consumer with the same levels of satisfaction. ስለዚህ የቀደሙን ቴብል ግራፊካሊ x ኮሞርቲ x እና ኮሞርቲ y x አክሲስ ላይ እና y አክሲስ ላይ አድርገን አስቀምጠን ግራፉን ስኬች ለማድረግ ብንሞክር ከርቭ እናገኛለን ራይት። ከርቭ እናገኛለን። ያ ከርቭ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ነው። ሶ along that curve level of satisfaction the same ነው ማለት ነው። ወይ ደግሞ ተመሳሳይ ነው ድራይቭ እናደርገው። so all points along the same indifference curve give the consumer the same levels of satisfaction. ስለዚህ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ላይ እያንዳንዱ ዶት ኢንዲኬት የሚያደርገው the same levels of satisfaction ነው። ዲፈረንት ኮምቢኔሽን ነው በርግጥ የx እና የy ኮምፖዚሽን እየተቀያየረ ይሄዳል። ነገር ግን ከእያንዳንዱ ኮምቢኔሽን ድራይቭ የምናደርገው ሳቲስፋክሽን ተመሳሳይ ነው። So the consumer is therefore indifferent among different combinations of good represented by the points graphed on the curve. ስለዚህ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ላይ ያሉት የተለያዩ ፖይንቶችን ለመምረጥ ኮንሱመሩ ኢንዲፈረንት ይሆናል። ምክንያቱም ከሁሉም ፖይንቶች የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን ተመሳሳይ ስለሆነ ማለት ነው። ሌላኛው ኢንዲፈረንስ ማፕ ነው። ሶ በአጭሩ ሴት ኦፍ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ነው። በጣም ብዙ ካለን ኢንዲፈረንስ ማፕ ይሆናል ማለት ነው ራይት። ኢንዲፈረንስ ማፕ ዲፈረንት ሌቭልስ ኦፍ ሳቲስፋክሽን ያሳያል ማለት ነው። ምክንያቱም አንድ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ላይ ያለው ሳቲስፋክሽን ዘ ሴም ነው። ሶ ከዛ የሚበልጥ ሌላ ደግሞ ካለ ሌላ ሃየር ሳቲስፋክሽን ነው። የሚቀጥል ሌላ ከርቭ ካለ የሚቀጥል ሌላ ሳቲስፋክሽን ነው። ሶ እንደዛ ብዙ ካለን ሴት ኦፍ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ከሆነ ኢንዲፈረንስ ማፕ እንለዋለን ማለት ነው። ሶ in other words it is the entire set of indifference curves is known as an indifference map which reflects the entire set of taste and preference of the consumer right. the consumer indifference map እንለዋለን ማለት ነው። አሁን ስለ ፕሮፐርቲስ ኦፍ ኢንዲፈረንስ ከርቭ እናወራ ራይት። ሶ ኖርማል ኢንዲፈረንስ ከርቭ ያሉት ፕሮፐርቲዎች አሉ። ሶ እነሱን ለማየት እንሞክር። የመጀመሪያው ዌል ቢሄቭድ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ኔጌቲቭሊ ስሎፕድ ነው። ሶ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ኔጌቲቭሊ ስሎፕድ ነው። ስሎፑ ኔጌቲቭ ነው ማለት ነው። ምን ማለት ነው? አንደኛው ኮሞርቲ ሲጨምር ሌላኛው ኮሞርቲ ይቀንሳል። አንደኛው ኮሞርቲ ኮንሰምፕሽናችን ሲቀንስ ሌላኛው ኮሞርቲ ይጨምራል። ሶ አስ ቱ ሪሜን ኦን ሴም ሌቭልስ ኦፍ ሳቲስፋክሽን። ስለዚህ ሙቭመንቱ ኢንቨርስሊ ሪሌትድ ነው ማለት ነው ራይት። ኮሞርቲ ኤክስ ኮንሰምፕሽናችን እና ኮሞርቲ ዋይ ኮንሰምፕሽናችን አሎንግ ዘ ሴም ኢንዲፈረንስ ከርቭ ኔጌቲቭሊ ነው ሪሌትድ የሆነው ማለት ነው ራይት። ሶ ዌል ቢሄቭድ ኢንዲፈረንስ ከርቭ አር ኔጌቲቭሊ ስሎፕድ። This denotes that if the quantity of one commodity X, let's say one commodity is nil, commodity X እንደምሳሌ ነው, decreases, the quantity of the other commodity Y must increase if the consumer is to stay on the same levels of satisfaction. ስለዚህ ኮንሱመሩ along the same indifference curve the same levels of satisfaction ነው ያለው ብለን እናስብ ከሆነ አንደኛውን ኮሞዲቲ ስንጨምር ሌላኛውን መቀነስ አለብን so as to remain on the same level of satisfaction. ሳቲስፋክሽኑ እንዳይጨምር እንዳይቀንስ ሴም እንዲሆን ማለት ነው። ስለዚህ ሁለቱ ኮሞዲቲ ኮንሰምፕሽናችን ኔጌቲቭሊ ሪሌትድ ስለሚሆን ስሎፑ ኔጌቲቭ ነው ማለት ነው ራይት። ሶ ዌል ቢሄቭድ ኢንዲፈረንስ ከርቭ አር ኔጌቲቭ ስሎፕድ። ሁለተኛ the farther away from the origin an indifference curve lies the higher the levels of utility it denotes right. ስለዚህ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ከኦሪጂኑ እየራቀ በሄደ ቁጥር ራይት ዲኖት የሚያደርገው ሌቭልስ ኦፍ ሳቲስፋክሽንም እየጨመረ ነው የሚለው። ለምን? bundles of goods on the higher indifference curve are preferred by the rational consumer. rational consumer utility maximize ማድረግ ነው የፈልገው
more of a good ሲያገኝ ደግሞ ሞሩን ነው መውሰድ የሚፈልገው አብዛኛውን ያለበትን ነው የሚፈልገው ስለዚህ farther away from the origin የራቅን በሄደን ቁጥር ደግሞ indifference curve higher combinations of the two good ነው የሚያሳየው high combination of two good ደግሞ totality high እንደሆነ ነው ዲኖት የሚያደርገው ማለት ነው so the farther away from the origin an indifference curve lies the higher the levels of utility denote ስለዚህ እስቲ ሁለቱን እስኪ እንይ well behaved indifference curve are negatively sloped አለን ሁለተኛው ደግሞ the farther away from the origin an indifference curve lies the higher the level of utility denote እስኪ ምናልባት ያው ለመሳል ብዙ ማመቺም አይደለም ፕላትፎርም እንጠቀምበት ነገር ግን እስኪ ለማሳየት እንሞክር እንዴት እንደሆነ ለማሳየት እንሞክር so የመጀመሪያው indifference curve negatively sloped ነው ያለው indifference curve negatively sloped ብለናል ከለሩን ልቀይረው ትንሽ ላይታ ይችላል እንደዚህ እናድርገውና so origin አለን እዚህ ጋር here we have the origin so commodity x አለን እዚህ ጋር በx axis commodity x አለን እዚህ ጋር ደግሞ commodity y አለን ብለን ብናስብ so indifference curve እንደዚህ አይነት curve ነው ያው እንግዲህ ግራፉ ብዙም ሳስፋ ላይ ያረጋችሁ ይችላል indifference curve 1 ብንለው so ይሄ curve negatively sloped ነው ለምሳሌ እዚህ ጋር አንድ ኮምቢኔሽን ቢኖረን ለምሳሌ እዚህ ጋር ኮምቢኔሽን A ቢኖረን እዚህ ጋር ለምሳሌ ኮምቢኔሽን A ቢኖረን so እዚህ ኮምቢኔሽን A ላይ ኮንሱም እናደርገው amount of commodity X አለ right ኮንሱም እናደርገው amount of commodity X አለ ለምሳሌ X1 ሊሆን ይችላል right X1 ስለዚህ ይሄ X1 ኮምባይን የሚደረግበት ደግሞ ሌላ respective amount of commodity Y አለ ስለዚህ Y1 አለን ማለት ነው አሁን ወደ ሌላ ፖይንት ብንመጣ ለምሳሌ ወደዚህ ፖይንት ብንመጣና እዚህ ጋር ፖይንት B ቢኖረን right ፖይንት B ቢኖረን እዚህ ጋር ደግሞ ሌላ ኮምቢኔሽን ያለን ማለት ነው right ሌላ ኮምቢኔሽን ያለን so እዚህ ጋር ምን አለን ማለት ነው x2 አለን ማለት ነው እዚህ ጋር ስለዚህ x ምን አደረገ ማለት ነው x ጨመረ ማለት ነው right x ጨመረ ስለዚህ x ከጨመረ y ምን ያደርጋል so as to remain on same level of satisfaction ይቀንሳል ማለት ነው here we have y2 ስለዚህ የመጀመሪያው y ደግሞ ቀነሰ ማለት ነው so indifference curve is negatively sloped ያልነው ለዚህ ነው negatively sloped ነው so አንደኛው ሲጨምር ሌላኛው ይቀንሳል ነው ሁለተኛ ላይ ደግሞ ያስቀመጥነው assumption ምንድነው ያለው the farther away from the origin an indifference curve lies the higher the level of utility denote right ስለዚህ ከኦሪጂን ደግሞ farther ከሆነ ለምሳሌ ይሄ indifference curve 1 ነው እዚህ ጋር ደግሞ ሌላ indifference curve 2 ቢኖረን indifference curve 2 ቢኖረን እዚህ ጋር አሁን indifference curve 2 ዲኖት የሚያደርገው level of satisfaction ከindifference curve 1 የበለጠ ነው ምክንያቱም indifference curve 2 ላይ ያለን combinations of the two good ከመጀመሪያው የበለጠ ስለሆነ right ከመጀመሪያው የበለጠ ስለሆነ ስለዚህ farther away from the origin በሄድን ቁጥር ዲኖት የምናደርገው ወይ ደግሞ የሚወክለው ወይ ደግሞ የሚያሳየው level of satisfaction እየጨመረ ነው የሚሄደው ማለት right ስለዚህ ሁለቱ አሰምፕሽኖች የመጀመሪያዎቹ አሰምፕሽኖች ምናልባት በዚህ curve እንደ ኤግዛምፕልነት ማየት ይቻላል ማለት ነው ሌላው ምንድነው ሶስተኛው indifference curve do not intersect each other if they did the point of their intersection would imply two different levels of satisfaction which is impossible right that means if indifference curve intersect to each other they will violate the assumptions of transitivity or consistency ስለዚህ indifference curves intersect ያደርጉም intersect ካደረጉ law of transitivity ወይ ደግሞ consistency violate ያደርጋሉ ምናልባት እስኪ ለማየት እንሞክር intersect እናርጋቸው እስኪ ያው እንግዲህ መስራቸው ግራፎች ምናልባት ፐርፌክት አይደሉም ምክንያቱም እንደነገርኳችሁ ፕላትፎርሙ ብዙም አመቺ ስላልሆነ ነው ወደፊት እንግዲህ የተሻሉ ማቴሪያሎች ስናገኝ ከዚህ በተሻለ ለመስራት እንሞክራለን ለምሳሌ እዚህ ጋር አሁን indifference curve 1 ይኖራል indifference curve 1 አለን so indifference curve 1 ላይ ያሉ ፖይንቶች እንዳለ ዲኖት የሚያደርጉት satisfaction the same ነው ብለናል እዚህ ጋር ደግሞ ሌላ indifference curve ይኖራል indifference curve 2 right indifference curve 2 so ሌላ ደግሞ ምንድነው ያለው higher indifference curve denote high levels of satisfaction ብለናል አሁን እዚህ intersect የሚያደርጉበት ቦታ ላይ level of satisfaction the same ነው ለምሳሌ ይሄን point B ብንለው ይሄን point ለምሳሌ point B ብንለው እዚህ ጋር ደግሞ point A ቢኖረን እዚህ ጋር
እዚህ ጋር ደግሞ ፖይንት ሲ ቢኖረን ኢንዲፈረንስ ከርቭ ላይ እናደርገውና እዚህ ጋር ደግሞ ፖይንት ሲ ቢኖረን ለኢንዲፈረንስ ከርቭ ደግሞ ምናልባት ዲ እዚህ ጋር ቢኖረን ራይት ፖይንት ዲ እዚህ ውስጥ ቢኖረን እዚህ ጋር ደግሞ ኢ ቢኖረን ራይት ፖይንት ኢ ቢኖረን ምናልባት የተለያየ እንዳይሆንብን ከለር ለመቀየር ያህል እነዚህ ፖይንት ኢ ፖይንት ዲ እና ፖይንት ቢ አንድ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ላይ ናቸው ኢንዲፈረንስ ከርቭ 2 ላይ ናቸው ፖይንት ኤ ፖይንት ቢ እና ፖይንት ሲ ደግሞ ኢንዲፈረንስ ከርቭ 1 ላይ ናቸው ቢ ሁለቱም ጋር አለ ማለት ነው ራይት ቢ ሁለቱም ጋር አለ ስለዚህ along the same indifference curve levels of satisfaction the same ነው ብለናል ስለዚህ a ምን ማለት ይችላል ማለት ነው a is equal to right is equal to b is equal to c ማለት እንችላለን ምክንያቱም along the same indifference curve level of satisfaction the same ነው ስለዚህ a b እና c indifference curve ላይ ናቸው ስለዚህ satisfaction the same ነው ማለት ነው በተመሳሳይ እንደገና ደግሞ d is equal to b ምክንያቱም ኢንተርሴክት የሚያደርግበት ቦታ ላይ እኩል ስለሆኑ ማለት ነው is equal to e ማለት እንችላለን ማለት ነው ራይት ሁለተኛው እንደገና ኬዝ ደግሞ አሁን ምንድነው እዚህ ጋር ችግሩ እዚህ ጋር ሁለቱን ኮምፔር ብታረጉ d እና a ን ኮምፔር ብታረጉ a ይበልጣል ራይት a ግራፎቹን ብታዩ a greater than d ነው ራይት a greater than d ነው ግን ደግሞ እዚህ ጋር ደግሞ ባስቀመጥነው ኢኩዌሽን መሰረት ደግሞ a is equal to b ነው d is equal to b ነው ስለዚህ b is equal to b ከሆነ a is equal to d ነው ማለት right so a is equal to d ነው ማለት right ስለዚህ law of transitivity ምን አደረገ ማለት ነው ጣሰ ማለት ነው a is equal to b is equal to c ነው indifference curve 1 ላይ d is equal to b is equal to e ነው indifference curve 2 ላይ ስለዚህ b the same value ስላለው b is equal to a ከሆነ b is equal to d ከሆነ by default right a is equal to d ነው ማለት ነው ነገር ግን ደግሞ ግራፉን ካያችሁት d ለኦሪጂን ይቀርባል a ደግሞ ከላይ ነው ያለው farther away from the origin high levels of satisfaction ነው የሚገልጸው ብለናል right ስለዚህ a greater than d ብለናል በመጀመሪያ ስቴትመንታችን ግን ደግሞ እንደገና ሁለቱን along the same indifference curve level of satisfaction the same ነው ደግሞ ስላለ a is equal to b ነው d is equal to b ነው if that is the case a is equal to d ነው ማለት ነው right so ይሄኛው እንደገና ትክክል ነው ልንለው ሁለቱም ምን ያደርጋሉ ማለት ነው ኮንትራዲክት ያደርጋሉ law of transitivity ይጥሳል ማለት ነው right the law of transitivity ይጥሳል so indifference curve do not intersect each other if they intersect each other they will violate the law of transitivity ሌላኛው ምንድነው indifference curve are convex to the origin ነው indifference curves are convex to the origin ምናልባት እዚህ ጋር ሌላ indifference curve እንሳልና ለማሳየት ያህል ነው እንግዲህ ያው በጣም ታስፋይ ላይ ያረጋችሁ ይችላል ምስላቸው ስዕሎች ያው የምንጠቀመው ቀጥታ ላፕቶፕ ብቻ ስለሆነ ብዙም ታስፋይ ላይ ያረግ ይችላል so we have the origin and we have x and we have y ስለዚህ indifference ከምንድነው ማለት ነው convex to right convex to the origin ነው ማለት ነው እዚህ ጋር ኦሪጂናችን አለ ግራፍ ከርቡ convex to the origin ነው ማለት right convex to the origin ይሄ ምንድነው የሚያሳየው the concept of diminishing marginal rate of substitution ነው ኮንሱመሩ ኮሞዲቲ y ን በx x ን በy substitute የሚያደርግበት ሬት diminish እንደሚያደርግ ነው የሚያሳየው right so indifference curve are convex to the origin so the slope of the indifference curve declines in absolute terms as we move along curves from the left downward to the right so this implies that the marginal rate of substitution of the commodity x for consumer for commodity y or marginal rate of substitution x to y is diminished right ለምንድነው diminish የሚያደርገው x ን ለምሳሌ y ን በx እየቀየርን በመጣን ቁጥር ወይ ደግሞ ብዙ x ለማግኘት ብዙ y ሳክሪፋይ እያደረግን በሄድን ቁጥር እጃችን ላይ ያለው የx commodity x amount እየጨመረ ይመጣል እጃችን ላይ ያለው commodity y amount ደግሞ እየቀነሰ ይመጣል እንደምታውቁት ደግሞ ዩቲሊቲ ዲሚኒሽ ያደርጋል አንድ commodity በብዛት ኮንሱም የምታደርጉ ከሆነ ከዛ commodity additional የምታገኙ satisfaction from additional consumption decline ያደርጋል ስለዚህ x ን መፈለጋችሁን ትቀንሳላችሁ y ደግሞ ከጃችሁ ረና እያለቀ ስለሆነ እሱን ደግሞ ማያስፈልጋላችሁ ስለዚህ ሬቱ ምን ያደርጋል ማለት ነው ዲሚኒሽ ያደርገ ይመጣል ማለት ነው so diminishing marginal rate of substitution the convexity of the origin the indifference curve ማለት የሚገለጸው so indifference curve are convex to the origin
ሌላው ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን ነው። ያው ሁለት ጊዜ ለማውራት ሞክረናል። በተጨማሪነት ደግሞ ይሄን ማየት ይቻላል። ሶ to quantify the amount of one good that the consumer will give up to obtain more of another or the other good, we often use marginal rate of substitution as a measurement unit, right? So ምንድነው እዚህ ጋር እያልን ያልነው አንድን ኮሞዲቲ ተጨማሪ ለማግኘት ሌላኛውን ሳክሪፋይ የምናደርገውን አማውንት ወይ ደግሞ የምንቀይርበትን አማውንት የምናጣውን አማውንት ሜጀር ለማድረግ በዋናነት የምንጠቀምበት marginal rate of substitution ነው ማለት ነው። the marginal rate of substitution of x for y, commodity x for commodity y ማለታችን ነው። is defined as the numbers of units of commodity y that must be given up in exchange for one extra units of commodity x. ስለዚህ marginal rate of substitution x to y ስንል the numbers of commodity y that must be sacrificed for one additional unit of x ማለታችን ነው ማለት ነው። ስለዚህ marginal rate of substitution x to y ስንል የy መጠን ሳክሪፋይ የምናደርገው y መጠን አንድ ተጨማሪ x ለማግኘት ሳክሪፋይ የምናደርገው የy ኮሞዲቲ y መጠን ነው ማለት ነው። በተቃራኒ ቢሆንስ marginal rate of substitution y for x ቢሆንስ right marginal rate of substitution of y for x ደግሞ ቢሆን ደግሞ ተቃራኒ ይሆናል ማለት ነው። ተጨማሪ y ለማግኘት አንድ ተጨማሪ ኢንስ ኦፍ ኮሞዲቲ y ለማግኘት ሳክሪፋይ የምናደርገው amount of x ይሆናል ማለት ነው right. So the marginal rate of substitution x for y is defined as the numbers of units of commodity y that must be given up in exchange for one extra units of commodity x, so that the consumer maintains the same levels of satisfaction, right? Same levels of satisfaction. So the marginal rate of substitution mathematically ደግሞ ኤክስፕረስ እናደርገው marginality of x over marginality of y ማለት ይቻላል። So the concept of marginality is implicit, explicit አይደለም እዚህ ጋር implicit in the definitions of marginal rate of substitution, since it can be provided that the marginal rate of substitution it can be proved that the marginal rate of substitution or the slope of the indifference curve is equal to the ratio of the marginality of commodities involved in the utility function, right? In the utility function. So marginal rate of substitution x to y ስንል marginality of x over marginality of y ብለን መስራት እንችላለን። ወይ ደግሞ ኖርማሊ በፎርሙላ ደረጃ ኔጌቲቭ change in y over change in x ማድረግ እንችላለን right? ወይ ደግሞ marginality of x over marginality of y ወይ ደግሞ ይሄ ማለት ነው dy by dx ማለት ነው right? by dx ማለት ነው። እንዴት ነው ፕሩፍ እናደርገው ይሄንን? ያው ለምሳሌ suppose the utility functions of the two commodities x and y is defined as utility as functions of x and y. ያው ሰውየው ወይ ደግሞ ኮንሱመሩ ሁለት ኮሞዲቲ ብቻ ከተጠቀመ utility functions of the two commodity ነው። let's say the two commodities are x and y, so utility is the functions of x and y. So since utility is constant on the same indifference curves, so it's going to be c. utility along the same indifference curve ምንድነው ብለናል? the same ነው ወይ ደግሞ constant ነው ብለናል። so እንደዛ ከሆነ utility fixed የሆነ ነምበር ነው ማለት ነው፣ given ነው ማለት ነው right? So utility is given. So total differential of utility function is given as, so derivations of utility ብንወስድ ማለት ነው ቀጥታ total derivative of utility is going to be partial derivative of utility with respect to x, ምክንያቱም utility is the functions of x and y ስላለን with respect to x እና with respect to y partially derivate ማድረግ አለብን ማለት ነው total differential ነው ስፈልግ። So partial derivative of utility with respect to x times dx plus partial derivative of utility with respect to y times dy is equal to 0 ነው። ምክንያቱም derivations of constant number 0 ነው። utility ደግሞ along the same indifference curve constant ነው ብለናል። ስለዚህ 0 ነው ማለት ነው። so እዚህ ጋር ምንድነው የምናገኘው? partial derivative of utility with respect to x ማለት marginal utility of x ማለት ነው right? so times dx አለው times dx partial derivative of utility with respect to y ደግሞ ማለት marginality of y ማለት ነው። ስለ marginality ከዚህ በነበረው ቪዲዮ በደንብ አውርተናል። the additional levels of satisfaction because of additional consumption ነው። ስለዚህ commodity x and one more ሲጠቀም ሰውየው በዛ በተጨማሪ consumption ምክንያት የመጣ ተጨማሪ additional utility ነው ማለት ነው። ለyም እንደዛው ነው። so times marginality of y times dy plus marginality of x times dx is equal to 0 ነው። ይሄን 0 ያደረገው ለምንድን ነው? derivative of constant 0 ስለሆነ ነው። so ምን አለ ማለት ነው እዚህ ጋር
rearrange ማድረግ እንችላለን right so marginal utility of right utility of x times dx አለን right times dx is equal to ምን አለን እዚህ ጋር marginal to 5 times dy ን ወደዛ ብናሻግረው ማይነስ ይሆናል አይደል ማይነስ marginal utility of y times dy አለን ማለት ነው right times dy አለን አሁን ሁለቱንም ለተመሳሳይ ነምበር ማካፈል እንችላለን right ኦቨር አድርገን ለምሳሌ marginal utility of y times dx ብናደርግ ይሄንን ለተመሳሳይ ነምበር ያው ከግራም ከቀኝም ያለንም ማካፈል እንችላለን marginal utility of y times dx ማድረግ እንችላለን right times dx ማድረግ እንችላለን so ከለርን ቀይርና ምናልባት በደንብ ሊታያችሁ ሰማያዊ እናድርገው እሺ እዚህ ጋር ምን ይጣፋል ማለት ነው marginal of y በmarginal of y ይጣፋል እዚህ ጋር ደግሞ dx by dx ይጣፋል ማለት ነው so ምን ይቀረናል marginal utility of x over marginal utility of y is equal to negative of dy by what by dx ይሄ ምንድነው ብለናል ቀደም marginal rate of substitution ነው ብለናል ስለዚህ marginal rate of x over marginal rate of y is equal to negative of dy by dx is equal to marginal rate of substitution x to y ይሆናል ማለት right ስለዚህ marginal rate of y over marginal rate of x ደግሞ ሲሆን ደግሞ ተቃራኒ ይሆናል negative of dx over by dy ማለት ነው ወይ ደግሞ marginal rate of substitution y to x ነው ማለት ነው so ሁለቱ መካከል ልዩነት አለ marginal rate of substitution x to y እና marginal rate of substitution y to x marginal rate of substitution x to y ስንል አንድ ተጨማሪ ዩኒት ኦፍ ኮሞዲቲ x ለማግኘት ሳክሪፋይ የምናደርገው amount of commodity y ነው marginal rate of substitution y to x ደግሞ ስንል አንድ ተጨማሪ ዩኒት ኦፍ y ለማግኘት ሳክሪፋይ የምናደርገው amount of x ነው የሚገልጸው ማለት ነው right so mathematically በዚህ መንገድ ፕሩፍ ማድረግ እንችላለን እስኪ ኤግዛምፕል እንይ suppose a continuous utility function is given as utility x raised to 4 over y raised to minus 2 so compute the marginal rate of substitution x to y right so አሁን ምን አለን marginal rate of substitution x to y እንዴት ነው ኮምፒውት የሚደረገው አለን marginal rate of substitution x to y is equal to marginal utility of x right marginal utility of x over ያው ከምንም ይሻላል በሚል ነው በዚህ መንገድ ማሳያችሁ marginal utility of y so marginal utility of x ደግሞ ምንድነው derivations of totality with respect to x ነው ስለዚህ ይሄንን ፈንክሽን ነው ማለት ነው ዴሪቬት እናደርገው ይሄን ፈንክሽን with respect to x ዴሪቬት እናደርጋለን ግን መጀመሪያ ላይ ይሄንን እንዴት አስተካክለን መጻፍ እንችላለን total utility is equal to ቦታ እንዳይወስድብኝ ምናልባት x raised to 4 ማድረግ እንችላለን x raised to 4 and y raised to 2 ማድረግ እንችላለን ይሄን ኔጌቲቭ የነበረችው ያው ላይ ሲወጣ ፕላስ ይሆናል ማለት ነው so marginal rate of x ምን ይሆናል ማለት ነው በዚህ ኬስ totality with respect to x ዴሪቬት ማድረግ ነው right marginal rate of x ማለት derivations of totality with respect to x ነው ስለዚህ 4 ይመጣል ማለት ነው ከፊት ኤክስፖነንት ስለሆነ 4x raised to ምን ይሆናል ማለት ነው 4 minus 1 3 ይሆናል raised to 3 and y raised to 2 አለን ማለት ነው right ይሄ marginality of x ነው marginality of y ደግሞ አሁንም ይሄንን ቶታሊቲያችን with respect to y ዴሪቬት ማድረግ ነው ስለዚህ with respect to y ዴሪቬት ስናደርገው 2 አለን ምክንያቱም እዚህ ጋር ፓወራችን 2 ስለሆነ 2 አለን x ያው እንዳለ ይቀመጣል x raised to 4 ነው right x raised to 4 ነው and then what y raised to 2 minus 1 ነው የምናደርገው አሁን 2 minus 1 ደግሞ 1 ነው ስለዚህ ምንም መጻፍ አይተበቅብን ስለዚህ 4 over 2 አለን እዚህ ጋር 4 over 2 ያው 4 ሲካፈል ለ2 ነው ስለዚህ 2 አለን ማለት ነው እዚህ ጋር x raised to 3 ነው ይሄኛው ደግሞ x raised to 4 ነው right 4 ነው ስለዚህ ከታች ያለው ስለሚበልጥ ወርታች ማውረድ እንችላለን ማለት ነው ስለዚህ x ወርታች ማውረድ ይችላል
እዚህ ጋር እንደዚህ ያለን then እዚህ ጋር ደግሞ y raised to 2 ነው። እዚህ ጋር ደግሞ y raised to 1 ነው። ስለዚህ ይሄን ወደ ላይ ማውጣት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ ምን እናገኛለን ማለት ነው? x ን ወደ ታች ስናወርደው 4 minus 3 ይሆናል። y ን ደግሞ ወደ ላይ ስንወስደው 2 minus 1 ይሆናል። 2 minus 1 1 ነው። so y raised to 1 y ይሆናል ማለት ነው። ራሱ y ይሆናል። x ን ደግሞ ወደ ታች ስናወርደው 4 minus 3 ነው። 4 minus 3 1 ነው። x raised to 1 x ነው ማለት ነው። ስለዚህ ምን አለ ማለት ነው? 2y over x አገኘን ማለት right 2y over x marginal rate of substitution x to y ነው ማለት ነው። ለሰጠን given marginal rate of substitution x to y ነው ፈልጉ የተባለው marginal rate of x over marginal rate of y አድርገን 2y over x ማግኘት ይቻላል ማለት ነው። ወይ ደግሞ እዚህ ጋር በደንብ ግልጽ በሆነ መንገድ እዛ ጋር ላንተን ለማሳየት ነው የተጠቀምኩት። so marginal rate of substitution x to y ማለት ቅድም እንዳለው marginal rate of x over marginality of y ነው። ስለዚህ መጀመሪያ marginality of x እንፈልጋለን። ከዛ በኋላ marginality of y እንፈልጋለን። የሁለቱ ሬሽዮ ስንሰራ at the end of the day 2y over x አገኘን ማለት ነው። marginal rate of substitution x to y። ስለዚህ የy ን ቫልዩ እና የx ን ቫልዩ ደግሞ ኤግዛክትሊ በካልኩሌሽን ዩቲሊቲ ኦፕቲማይዜሽን ማክሲማይዜሽን ሜትር ተጠቅመን ደግሞ ካገኘን በዚህ በy ቦታ እና በx ቦታ ሰብስቲቱት በማድረግ ኤግዛክት marginal rate of substitution at the optimal points ማወቅ እንችላለን ማለት ነው። ሌላው ስለ types of indifference curve አውርተን ይሄኛው ሌክቸር ቪዲዮ እንጨርሳለን። ወዲያውኑ በቀጣይ ደግሞ ቀጣዩን ስለ በጀት ላይን ቪዲዮ ይዤላችሁ መጣ ነው የሚሆነው። so special indifference curve ቢያንስ በዋናነት ሁለቱን ማየት እንችላለን። so the convexity or downward sloping is among the characteristics of indifference curve and this shape of indifference curve is for most good right it's common ነው ብዙ ጊዜ convex to the origin ነው negatively sloped ነው indifference curve normal indifference curve ነው። ነገር ግን ይሄ ለሁሉም ላይሰራ ይችላል። so in this situation we assume that the two commodities such as x and y can substitute one another to a certain extent but are not perfect substitutes. ስለዚህ convex to the origin ከሆነ convex to the origin negatively sloped ከሆነ ኮሞዲቲዎቹ ሁለቱ ኮሞዲቲዎች substitute ይደራረጋሉ። ነገር ግን perfect substitute አይደለም right perfect substitute አይደለም ነው። however the shape of the indifference curve will be different if commodities have some other unique relationship such as perfect substitute and perfect complement. ስለዚህ limited ለሆነ substitution ከሆነ convex indifference curve ያለን negatively sloped convex indifference curve ያለን ስለዚህ የሰብሽን ታይፑ የተለየ ቢሆን ለምሳሌ perfect substitute ቢሆን አንደኛውን ኮሞዲቲ ቶታሊ ሪፕሌስ ማድረግ የሚችል ቢሆን ወይ ደግሞ አንደኛው ኮሞዲቲ ማን ተጠቀመው ከሆነ right perfect substitute ስንል አንደኛው ሪፕሌስ ማድረግ ይችላል ማለታችን ነው። perfect complement ደግሞ ስንል አንደኛው ኮሞዲቲ አላንደኛው ኮሞዲቲ አንተጠቀመውም ኮንሱም አናደርገውም ማለታችን ነው። ከመጀመሪያው እንጀምር። perfect substitute if two commodities are perfect substitute if they are essentially the same in other words right the indifference curve becomes a straight line with a negative slope so the marginal rate of substitution for perfect substitute is constant. ስለዚህ indifference curve ላይ አይታችሁ ከሆነ convex to the origin ስለሆነ ስሎፕ የተለያየ ነው። ይሄ ማለት የተለያየ ቦታ ላይ marginal rate of substitution x to y የተለያየ ነው ማለት ነው። ነገር ግን ሁለቱ ኮሞዲቲዎች perfect substitute ከሆኑ linear የሆነ indifference curve ነው የሚሆነው ወይ ደግሞ ስሎፑ ኮንስታንት ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት ለምሳሌ ሞቢል አለን x axis ላይ ቶታል አለን y axis ላይ። ስለዚህ ለምሳሌ አንድ መኪና ያለው ሰው ነዳጁን ከሞቢልም ቀዳ ከቶታልም ቀዳ ከነዳጁ የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን ዘ ሴም ነው right ዘ ሴም ነው። ስለዚህ ሁለቱ ካምፓኒዎች የምትገዙት ኮሞዲቲ ፐርፌክትሊ ሰብስቲዩት ነው ማለት ነው። ኢሴንሻሊ ዘ ሴም ነው ማለት ነው። ስለዚህ አንዱን ኮሞዲቲ በሌላኛው ለመቀየር በምታረጉት ጥረት ሬቱ ዘ ሴም ነው ማለት ነው። ከፈለጋችሁ ደግሞ አንደኛውን ኮሞዲቲ ብቻ መጠቀም ይችላልላችሁ። ለምሳሌ ከቶታል የገዛችሁን ብቻ ኮሞዲቲ መጠቀም ይችላልላችሁ ሶ ሞቢል ዜሮ ይሆናል ማለት ነው። ከሞቢል የገዛችሁትን ብቻ መጠቀም ይችላልላችሁ ቶታል ዜሮ ይሆናል። ምክንያቱም ሁለቱ ኮሞዲቲዎች ኢሴንሻሊ ዘ ሴም ናቸው ፐርፌክት ሰብስቲቱት ናቸው። ሶ ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽኑም ኮንስታንት ነው ማለት ነው። ሁለተኛው ኬዝ ፐርፌክት ኮምፕሊመንት ነው። አንደኛውን ኮሞዲቲ ያለአንደኛው ኮሞዲቲ የማትጠቀሙት ከሆነ ያው ፐርፌክት ኮምፕሊመንት ለሆኑ ነገሮች ኤግዛምፕል ምናልባት መስጠት ሊከብድ ይችላል። ነገር ግን ብዙ ኮምፕሊመንታሪ የሆኑ ኮሞዲቲዎች አሉ። ለምሳሌ ስኳርና ሻይ right ብዙ ጊዜ ሻይ ያለ ስኳር አንጠጣም። ስለዚህ ስኳርና ሻይ ኮምፕሊመንታሪ ናቸው ማለት ነው። በጋራ ነው የምንጠቀማቸው። ምናልባት በርገር እና ካቻፕ
right chips እና ካቻፕ ምናልባት ሊሆን ይችላል ኮምፕሊመንታሪ ናቸው በጋራ የምንጠቀማቸው ናቸው ነገር ግን እነዚህ ምናልባት ፐርፌክት ኮምፕሊመንት ናቸው ለማለት ለመድፈር ሊከብድ ይችላል so if two commodities are perfect complements the indifference curve takes the shape of right angle right ስለዚህ ሁለቱ ኮሞዲቲዎች x axis እና y axis ላይ ተቀመጡት ፐርፌክት ኮምፕሊመንት ከሆኑ አንደኛው አላንደኛው ምንም ሴንስ የማይሰጥ ከሆነ ኢንዲፈረንስ ከርቫችን ኮንቬክስ ቱ ዘ ኦሪጂን አይደለም ሊኒየርም አይደለም it is right angle ነው ማለት right angle suppose that an individual prefer to consume left shoe on the horizontal axis and right shoe on the vertical axis so in this case the indifference curve is going to be L shape right L shape ለምሳሌ የግራ እግር ጫማ በኤክስ አክሲስ ቢኖር የቀኝ እግር ጫማ ደግሞ በዋይ አክሲስ ቢኖር ሶ የግራ እግርን ጫማ በጣም ብዙ ስለጨመራችሁ ዩቲሊቲያችሁ አይጨምርም የቀኝ እግርን ጫማም በጣም ብዙ ስለጨመራችሁ ሳቲስፋክሽናችሁ አይጨምርም ምን መሆን አለበት አንድ የቀኝ እግር ከአንድ የግራ እግር ጋር ኮምባይን ማድረግ አለበት ሶ 1 1 ምናልባት ፐርፌክት ኮምፕሊመንት ስንል ሁልጊዜም 1 1 ላይሆን ይችላል ነገር ግን የሆነ ፕሮፖርሽንስ ኦፍ ኮሞዲቲ ኤክስ ከሆነ ፕሮፖርሽንስ ኦፍ ኮሞዲቲ ዋይ ጋር ኮምባይን አድርገው ነው ዩቲሊቲ የሚሰጠው ማለት ነው ሶ ለጫማ ሲሆን አንድ ነው ሶ ምናልባት ይሄ ደግሞ ሁለት የግራ እግር ደግሞ ካላችሁ ሁለት የቀኝ እግር ያስፈልጋችኋል ማለት ነው ራይት ሶስት ደግሞ ካላችሁ ምናልባት ሶስት የግራ እግር ካለ ሶስት ደግሞ እንደገና የቀኝ እግር ያስፈልጋል ማለት ነው ራይት ሶ ፔር ኦፍ ሹ ስለሆነ ኮንሱም እናደርገው ሶ በዚህ ኬስ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ራይት አንግል ነው ማለት ነው ሶ ቪዲዮው ከተመቻችሁ እንግዲህ ላይክ አድርጉ ሼር አድርጉ በየዩኒቨርሲቲው ለሚገኙ ጓደኞቻችሁ በተለይ ሼር በማድረግ ልታካፍሏቸው ወዳጅነታችሁ ልትገልጹላቸው ትችላላችሁ እስካሁን ደግሞ ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ የደውሏን በተን በመጫን አዳዲስ ቪዲዮዎችን በለቀቅን ቁጥር ቶሎ እንዲደርሳችሁ ማድረግ ትችላላችሁ ማለት ነው በቀጣይ ስለ በጀት ላይ እናያለን ከዛ በኋላ በጀት ላይ እና ኢንዲፈረንስ ከርቭ ኮንሴፕትን ደግሞ አንድ ላይ በጋራ በማምጣት ዩቲሊቲ ማክሲማይዚንግ ሌቭልስ ኦፍ አውትፑት እንዴት ኮምፒት ማድረግ እንደምንችል እናያለን ማለት ነው መልካም ጊዜ